Bienvenidos a Ciudad Café. Pues que dice la mamá de Blizzard que siempre no. Diablo 4 no tendrá loot boxes. Blizzard ha dejado claro que Diablo 4 no incluirá loot boxes, pero sí ofrecerá un pase de batalla y objetos cosméticos dentro del juego. El contenido del juego se irá produciendo como temporadas y rotarán cada 3 meses. La tienda del juego ofrecerá una variedad de artículos de personalización, pero dicen que los mejores cosméticos no serán exclusivos de la tienda. Después de Diablo Immortal, aparentemente Blizzard no quiere tener otra de esas controversias en sus manos. ¿Qué pasó, Blizzard? Se te hace así.